Bonsoir à tous. Hier, on a pris la leçon la négation en français partie 1. Maintenant, on va prendre la négation en français partie 2. Donc, restez avec nous. النهارده هنكمل درسنا في المستوى الثاني فخليكم معانا. Donc, voilà tous les états qui ont changé à la forme négative. Donc هي دي الحالات كلها اللي معانا اللي بتتحول من الجملة المثبتة للجملة المنفية. Donc première chose, quelque chose بتتحول ne rien, quelqu'un بتتحول ne personne, toujours أو encore بتبقى ne jamais, déjà, quelquefois, toujours بتبقى ne pas encore, quelque part بتبقى ne nulle part, beaucoup أو très بتبقى ne aucun أو ne aucune حسب الكلمة, beaucoup, très, ne guère, ne pas et ما يكون عندي 2 اختيارات بتساوي لي ني aussi بتساوي لي non plus. دونك هي دي كل الحالات وبتتحول لايه بالظبط. فاول شيء تعملوه انكم تحفظوا كل واحده المقابل بتاعها ايه اللي بيحصل لها لما تبقى في لا فورم نيجاتيف. دونك انا بحاول اشرح بالعربي بس سي تري دور بور موا، يعني صعب بالنسبه لي، بس بحاول لان للاسف في ناس عايزه اون فرونسي وفي ناس عايزه اون arabe et je savais pas qu'est-ce que je dois faire. يعني انا مقسومه نصين، je savais pas est-ce que je vais expliquer en arabe ou je vais expliquer en français. Donc ce que je fais, je parle un peu français et un peu en arabe. donc يا ريت تعذروني لان عندي ناس كتيره اللي عايز بالعربي واللي عايز فرنسي، فانا هحاول اتكلم عربي فرنسي لا ميم شوز. دونك زي ما انا قلت هم دول الحالات اللي معانا. اول شيء انهم يتحفظوا كويس جدا عشان نشوف ازاي نعملهم في الفراز. هيكون معانا الحالات حالا. première حالة معانا ne rien. في النيجاسيون il change de quelque chose. tu veux quelque chose؟ أنت تريد شيء؟ non je ne veux rien. لا أريد شيئا. B ne personne change quelqu'un. il y a quelqu'un. هل يوجد أحد؟ non il n'y a personne. لا إنه لا يوجد أحد. ne plus négation بتبقى toujours et encore. tu as toujours ton vieux manteau. هل لديك دائما معطفك القديم؟ non je ne l'ai plus. لا لم يعد لدي. وطبعا الابوستروف دي عوضت لي المونتو اللي هو المعطف. et tu as encore ton sac marron. وهل لديك شنطتك البني؟ non je ne l'ai plus. لا لم تعد لدي. دونك ده ازاي بتتحول الثلاث حالات معانا ne rien ou ne personne ou non plus. donc ce qu'on va faire pour le premier état, ne rien, il change quelque chose. Exemple, tu veux quelque chose? non je ne veux rien. Deuxième exemple, ne personne change quelqu'un. il y a quelqu'un? non il y a personne. ne plus, toujours et encore. tu as toujours ton vieux manteau? non je ne l'ai plus. et tu as encore ton sac marron? non je ne l'ai plus. voilà donc les trois états à la forme négative: ne rien, ne personne, ne plus. وترجمتهم ne rien لا شيء، ne personne لا أحد، ne plus لا لم تعد لدي. D ne pas encore. déjà tu es déjà en vacances. ما زلت في الأجازة. mais non je ne suis pas encore en vacances. لا لم أعد في الأجازة. ne jamais toujours quelquefois déjà. tu es déjà allé en France? non je ne suis jamais allé.
Tu es déjà allé en France? Non, je ne suis jamais allé. ومعناها هل ذهبت من قبل لفرنسا؟ لا، لم أذهب إليها مطلقا. والإجراج هنا عوضت لي فرنسا على أساس إنها مكان عشان ما بيحصلش فيه ريبيتاسيون في الكلام وتكرار، فبنعوض أي شيء ممكن نلاقيه يتعوض. هنبقى نشوف الدرس ده قبل كده بعدين. Ne nulle part, quelque part. Tu vas quelque part cet été. هتذهب إلى مكان ما هذا الصيف. Non, je ne vais nulle part. نول هنا معناه زيرو يعني صفر. لا، لن أذهب إلى أي مكان. ne aucun. Je n'ai aucune envie de quitter mon pays. ليست لدي رغبة في ترك بلدي. وهنا لو لاحظتوا ان aucun حطيتها aucune لأن envie هي فيمينا فحطينا aucun فبقت aucune. دونك ده طبقا للكلمة اللي أنا عايز أحطها. Je n'ai aucune envie de quitter mon pays. باقي الحالات اللي معانا كل واحدة بتدي نفس المعنى. نجار معناها تخي أو بوكو كثيرا. النجار envie de quitter son pays. nullement pas du tout مطلقا. ils n'ont nullement besoin de vos services. ليس لديهم ليسوا بحاجة لخدماتكم. ne que seulement يعني فقط. il ne vient que le samedi. هو لا يأتي غير ما عدا يوم الجمعة. ne pas et تساوي نيني يعني لما يكون عندي اختيارين. exemple tu veux du fromage ou du miel. أنت تريد جبن أو عسل فبرد أقول je ne veux ni fromage ni miel يعني أنا لا أريد لا جبن ولا عسل. دونك ده نيجاسيون دو معانا. تو سامبلومون زي ما قلت في الاول انكم تحفظوا الاكسبرسيون كل واحده المقابل بتاعها. وان شاء الله بعد الفيديو ده هعمل لكم فيديو في اكزرسيس خاص للدرس ده. ممكن تسيبوا لي ريبونس ودما ممكن ان شاء الله انزل لكم لي ريبونس. اي استفسار بخصوص الدرس سيبوه وهرد عليكم دائما. Donc bonne chance à tous et bonne nuit.